Halleluiah. Hampha kisai ngei tuni maw. In hih bangin ah kong din theihna pen kau tuang hun ding hi in ah, nungkal in ah ni li ni in ah, kau tuang in tua Kentucky ah a painopna hong pulak takteh nipi ni dang hun zang ding hi ve cin, ngak mai ve cih khat ka lungsim sung hong suak e maw. In hong suah takteh, genkhia lo, ahi hang aman ni, na hun zak dih ve cin ka cih tawh amah na kihen dan ahi ve. In tua khit tak ciangah ka lungsim sungah Kha Siangtho bang telsak hiam cih leh, aw, suaktakin pai o. Pasian in na lunggulhna hong musak ding hi ei, ci-in ah, ko nupa pen naupang kithudot e maw. Na lunggulhna bang hiam, na lunggulh taktakna bang a hiam, ci-in ah ken dong e maw. Ka dot takteh hong pulak in ah, aw, Topa'n i lunggulhna zahzah ama hoihna hong musak ding hi, ci-in ah lametna tawh, amen, amen, lametna tawh pai ngiat in ah, a hun zat ding pen lunghimawh vet ken, kei na ding ding hing ci ngiat hi. Ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, hun zatna, hun i zat ding ciang i lungsim pen, bang tam maw cih i ngaihsutna kihen thei e maw. Tua hi ciah suakta takin pai inla, Kha Siangtho a takah nang sepsak dandan in ah, nipi ni nong lap, nong lap kei leh zong phamawh lo. Nong lap leh zong phamawh lo maw. In Kha Siangtho na sepna dandan ci-in ah suakta takin a ken na khahkhia hi. In tua ni a kipanin a lamdang takin a Topa'n na hong sem in ah, kei mahmah nuntakna ah bang ci hiam cih leh, nipi amah, ni li ni pai hi, pai in ah, ni nga ni pen home cell pai. Home cell ka ciah uh ciangah ko home cell pen Pasian thupha tawh nai 11 lo a kiman lo ahi ve. Ka ciah takteh kei gei bek in ah, kei gei bek revival kei e maw. A lak khitui luang kap thu ngen kei. Ka ihmu zong suak vet lo. Lamdang sa ngiat in ah, ka gen ding, Pasian hong deih hi inteh maw ci-in ah, zani hong ciah uh nai khat leh langkim pawl in ah, muanpi tawh hong ciah uh in ah, ken hun zang ding ka cih teh, ken hong zang ding ci ka nupa kituh. Amen. Kituh kai ve ua. Aman zong zang nuam, ken zong zang nuam. Ahi hang Pasian in ka sungah hong sawlna khat ngah ing. Kei hong dingsak in ci-in ah ama kiangah na ngen ing. Pumkhat, ko pen pumkhat ka hih man un ah, maw taw. Ama tangah kei hong ding ka hih man, ama hong din dan mah in hong ngaihsunsak un. Amen. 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 Tuni-in ah ka gen ma-in ah tha ngah khol ing, tuni-in Topa'n ama nasepna lamdang tampi hong musak hi lo maw. Amen. Eite tutu ding maw. Amen. Tuni-in ah ka gen ding ka lungsim ah tampi hong phul in ah, ahi hang ka thulu ding pen thei ngiat lo. Topa bang hong gensak ding na hiam? Sani ni ko nu tateng biakinn ah pai in ah, Topa'n antang thungetna ah nasiatakin Topa'n hong ompih in ah, khitui tampi luangin ki-ap in, tua munah Topa'n ka thulu ding hong pia in ah, i pawlpi ah i thulu ding, ama hoihna i muh nadingin ah Topa'n bang pia hiam cih leh, lamthak ci hi. Amen. Lamthak. Tuni-in ah Kha Siangtho in ah hong sepsaknate i muh ngei nai lo, tua zong lamthak hi pah hi. Amen. Hih pen Topa'n deih ding hi cih pen, Topa deihna khat om hi cih pen, kei le kei in ah ka tunna munah tha ngah cih teng tha ngah in ah, ka gen ding ka ngak lai hi. I zangzang sa hi manteh, ahi hang Topa'n tuni-in a thakin tua kammal tawh hong lawng ngiat ding hi ci-in pulak ngam ing. Amen. Amen. Tuni-in media ten hong suahsak thei leh Hebrew a lian 10 a neu 20 i vekin simkhawm ding hi hang. Hebrew a lian 10 a neu 20 i vekin simkhawm ni maw, hehpihna tawh. Khat, nih, thum. Ama pumpi mahmah ahi dalna puan tawnin nuntakna lampi ah i pai theih nadingin amah in lampi thak hong honsak hi. Lampi thak hong honsak hi. Amen. Upna kei ni, pawlpi mite aw. Topa lampi thak hong sialsak khin zo hi. Amen. Lamdang sa mahmah in ah, lampi thak cih tawh, sani ni in ah, aw, lampi thak, lam thak cih bek tawh Topa'n ka khitui tampi tak luangsak hi. Topa deihna om hi, sanggamte. Tuni-in Topa'n i muh ngei nai loh lampi thak tampi tak hong tawnsak lai ding hi. Amen. Um ngiat ding. Um ngiat ding. I vekin um ngiat ding hi hang. Tuni-in ah lampi thak i totna munah, lampi thak, lampi thak cih teh kuamah i tot ngei nai lo hi. Lampi sial takteh kuamah tot nai lo, ei a tawncil dingah a sial hi hang. Tuni-in ah Topa lampi thak hong sialsak nading munah nambat khatna bang deih ka hiam cih leh, Jesu dawntuah ni. Amen. Jesu dawntuah ding hi hang. Hih munah Luka a lian 17, a neu 12 panin a 13na a kimu thei hi. Hehpihna tawh media ten hong suaksak thei uh dia. Ok. I vekin ah hong suaksak thei leh simkhawm ni aw. Khat, nih, thum. Khuaneu khatah a lut dektak laitakin miphak 10 in a dawntuah uh hi. Jesu tawh a kigamla munah ding uh a, nakpitakin kiko-in, Topa Jesu aw, kote hong hehpih in, a ci uh hi. Amen. Hih munah bang tha ngah ka hiam cih leh Jesu dawntuah hi. Miphak 10te Jesu na dawntuah hi. Tuni-in ah i nuntakna ah, i nuntakna ah Jesu i dawntuah nak leh, amen, Topa in i lamet ngam loh thupha tampi hong pia ding hi ve aw. Amen. Tuni-in ah miphak 10te in Jesu a na dawntuah uh tak ciangin natna panin a damna na ngah uh hi. Jesu tawh a kidawn, Jesu a dawntuah ni un ah na lamdang tampi piangin a nuntakna uh, a khanggui uh kikhel hi. Tuni-in ah nang le kei in 2023, amen, maithak a tawn ding hi hang. Kha nih bei nai lo hi sanggamte aw. Tuni-in ah ZBCM Tulsa pawlpite aw, lamthak i totna ah Jesu dawntuah ding hi hang. Tua hi leh Topa in i nuntakna ah ama hoihna tampi musak ding hi. Leitungah Jesu hong vak lai-in ah ama paina munmun, ama paina khua ah Topa in na lamdang tampi musak hi. Ahi hangin ah Jesu in natna neite aw, hong pai un ci lo hi. Jesu lunggulh in ah, David suan Jesu aw, hong hehpih in, hong hehpih in ci-in ah a kiko, Jesu a dawntuahte tungah Topa in damna pia hi. Amen. Tuni innkuan sungah i haksatna kibang lo ding hi sanggamte. Tua na haksatna pipi mah tawh Jesu hong dawntuah in. Na haksatna tawh Jesu mai hong zong in. Amen. Topa in na lamdang sepnate mu ding hi hang. Tuni-in ah tukum, kum thak takteh i thunget pen bang hiam cih leh, Topa aw, tukum pen hong cidamsak in. Ka dah uh hong paisak in. Halleluiah. A thupha bek deih hi ve. Topa, ka innkuan sung uah tukum pen ka mawtaw bill uh ka pay off kum uh, apartment pan inn thak ka neih kum uh ci hi hang. Tuni thungetna khel ding hi hang. Tua teng khempeuh hong pia thei Jesu dawntuah in. Tua teng khempeuh hong pia thei Jesu dawntuah in. Tua hi leh tua thuphate khempeuh a ngah ding zen hi ve. Aina, tua Jesu dawntuah ding hi hang sanggamte. Amen. La sungah Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Nang hong tel zaw ning Topa aw, nong piak thupha sang ing. Amen. Na sia lua hi. Leitung thupha i deih leh tua thupha hong pia thei pa Jesu i dawntuah nak leh tua thupha in i inn sungah hong tung ngiat ding hi. Amen. I pawlpi sungah hong tung ngiat ding hi. Upna tawh Jesu dawntuah ngiat ding hi hang. Tuni-in ah hau nuam mah hang. Hauna hong pia thei Jesu dawntuah in. Dam nuam mah hang. Damna hong pia thei Jesu dawntuah ding hi hang. Tukum pen ka innkuan ah ka lungsim sung uah Topa'n bang lunggulhsak hiam cih leh, i nupa inn ki-et takteh mi bangin zong bangmah pilna nei kei hang. Mi bangin zong mukpau kampau siam kei hang. Tuni-in ah 2023 ah Jesu dawntuah ngiat ding hi hang ci-in ah tua lunggulhna tawh ka lungsim sung uah Jesu dawntuah in ah kum thak ni, Nipi ni tawh kituak hi. Ka innkuan un ciah vai tampi tak om. Kum thak ni pen i theihsa mah bangin ah sanggam u le naute tawh kitaw nuam mai ve maw. Ahi hangin ah tua teng nusia ka sanggamte tua bang ci ka hiam cih leh, hong theisiam mai un, ko pen na sanggam ka hihna pan paikhia lo ning ka hih man un. Ka pai nopna uh tua sang a thupi zawhna mun om mai teng telsiam mai un ci kai ve vua. Tua takte biakinn ka innkuan un a biakinn a pai in ah ka ta teng uh tawh zuncing a nak bing nak thei lo. A beisa kha thum kha li sung in ah dam lo in ah damna lunggulh in zato mun tampi pai hi ung. Ahi hang zatui hong pia, tua tawh kidam tuan lo. Ka lunggim lua, zan in ah thu ngen, Topa, damna nangmah na hi, nangman hong damsak in. Thu ngen in ah zato pai, mi theih lo in ah ka paina uh mun hi, Tulsa bangah naupang sikhan a bei hi mai hi. Tuate kum thak in ah Topa lunggulhna tawh amah ka dawn tuah tak uh teh siavuante in ah a natna hong mukhiasak hi. Amen. Amen. A natna hong mukhiasak in ah zato um maw lopi in ah tung hi ung. Tuni in ah Jesu a dawn tuah nuamte innkuan sungah haksatna om lo hi lo hi. Topa tua haksatna teng gualzawhpih hi. Amen. Haksatna om lo hi lo hi. 2023 ah zato a lum cilcil ko innkuan. Mihing lam pan kingaihsun leng thanemna tampi tak om. Ahi hang Topan tua haksatnate hong gualzawhpih in ah ama maipha hong tan ngiat hi. Tuni in ah innkuan sungah no ciat zong sin khin in hong um ing maw taw. Pasian lamah kal khat, kal thak khat suan ning i cih takteh ze-etna pen koi pan hong pai? I lawmpa tung pan zong hong pai thei, i tate tung pan zong hong pai thei. Ko pen tukum pen a lamdang taka Topa i dawn tuah kum ahi teh nop mahmah ding innkuan sung ci. Khatvei lamet lopi ka nih uh a seikhan pai kai ve uh a. Tua le appointment hong la in kau tuang in ah ka birthday eng gen e maw, in appointment laksak ai cia man tua countdown gen. 11/11/97 ci. Kei pen November kha 11 ni a suak kai ve. 11/11/97 hong ci takteh ka lungsim sungah tua dan pen ken deih lo hi ci keu kai ve. A hangin bang kilem ding i hanciam takteh tua neng a tung kiheh thei ai ve. A hiang bang ci. Oh, khial i ngei hong maisak ung. Ken pen bang deih ka hiam cih leh November 11, 1987 deih hi se ai ve. He, tua neng nangawn a kipat maw? Pasian lamah kalthak i suan dingte tua nangawn zong pen i nupa hong kitawngsak thei nam hi zen ai ve. Na sin uh na, sin tek ding lam en lel ing. Ken na sin kai ve. Tua takte bang ci ka hiam cih leh, oh, khial i ngei, sorry ei. Hih panin ah Topan ama hoihna hong muhsak nopna hi zaw ei. Ci-in ah va pai in ah va thum in ah tuate hehna pen bang ci, tui suak hi ziau ei ve. Tuni-in ah sin ngiat ding hi hang. I innkuan sungah haksatna om mah inteh, Pasian lamah kalthak i suan ding takteh ze-etna pen a gamla pian hong pai kei ve aw. I innkuan sung pan zong pai lel. Tua teng khempeuh pen a nawk zo dingin ah Topan tua teng khempeuh pen a gualzo dingin ah Topan hong gualzawhpih ding hi. Amen. Hih thulu tawh ka gen nop i hun sau ta leh tawmkhat hong gen lai ning aw. Ka ngah ding haksa mahmah i teh. In, nuta khat ci ei ve. A nuntakna haksa mahmah in ah a pa in zong sihsan khin ta. Nuta mi thum, a ta teng thum tawh a nu tawh om hi ci. Tua leh ni khat pen amau nuntakna haksa lua ahih ciangin a nu in ah na va sem in ah, na a sepna a sum le a pai tawh a tate adingin ah a khut ah moh hong tawi hi. A tate ading, a it mahmah a tate adingin ah a khut ah tua moh teng tawi in ah, a nasep man takteh tua teng tawi in ah inn ah hong ciah hi. Hong ciah takteh a sungah a inn uh pen kikhak in ah kong a kiuh leh kuaman hon lo. Tua tak ciangin ah a tate min samin a ot tak ciangin ah a tate khat in kong hong hon hi ci. Hong hot takteh, "Nu aw, nang tung ta maw?" zong ci lo in ah, hih nupinu in ah a tate in a phuak a moh pen a khut ah tawi in ah an buk lamah hong lutsan hi. Tua hong lutsan takteh a inn a a khawi uh ui, a tua nupinu kiangah hong pai in ah, a mei pek seuhseuh in ah a pinu hong dawn tuah hi. Tua takte a nun bang ci hiam cih leh, aw, ka tate a dingin ah kong tawi hi moh, amau hong dawn tuah lo ahih manin ah nang hong dawn tuah, ci-in ah tua ui pia hi ci. Tuni-in ah Jesu in ah thupha namkim tawh eite a dingin ah i inn kong biangah, i pawlpi inn kibah hong ngak hi. Tuni-in na dawn tuah in. Amen. Na dawn tuah leh na dawn tuah na zahzah Topa'n ama hoihna hong musak ding hi, sanggamte. Amen. Nang na dawn tuah lopi, tua thuphate Topa'n hong pia nuam a hong tawi hi ven. Nang na dawn tuah loh takte Topa'n hong pia thei lo e maw? I dawn tuah loh takte Topa'n hong pia thei lo. Ka innkuan sung mahmah ah, i pawlpi inn kimah, tuni a kipat in ah Jesu dawn tuah in. Amen. Ama thuphate a banban in ah a sang dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Thulu nihna a dang teng hong ciaw zatzat mai ning in, ka gigin bel nak tam lua e maw? A thulu nihna bang deih ka hiam cih leh, Marku a lian 10 hong suaksak thei uh dia. Marku a lian 10, a neu 46 pan 52. Sau pian in vekin simkhawm ni aw. Khat, nih, thum. Tua ciangin Jerikho khua ah a tung uh hi. Tua khua panin a nungzuite le mihonpite tawh a paikhiat laitakun Timas tapa a mittaw a ngen Bartimas lampi gei-ah na tu hi. Nazareth khuami Jesu ahihna thu a theih ciangin nakpitakin awngin, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi. A kima om mihonpite in amah tai-in a pau loh nadingin a kham uh hi. Ahi zongin amah nakpitakin awng zaw semsem a, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi. Tua ciangin Jesu khawlin a nungzuite kiangah, va sam un, a ci hi. Amaute in mittawpa samin ama kiangah, na lungnuamsak in, ding in, amah in nang hong sam hi, a ci uh hi. Amah in zong a puan lawnkhia a, dingto pahin Jesu kiangah a pai hi. Jesu in, bang kong hihsak ding deih na hi hiam, ci-in a dot ciangin mittawpa in, Sia aw, khua ka muh kik theih nading. Tua ciangin Jesu in, na ciah thei ta ding hi, na upna in nang hong damsak zo hi, a cih khit phetin amah in khua mu kik thei pah a, tua a paina lampi ah Jesu nung a zui hi. Amen. Hih munah bang deih ka hiam cih leh, upna tawh pulak in. Amen. Upna tawh pulak in. Hih Bartimas mittawpa in ah, Topa aw, David suan Jesu aw, ci-in nakpitakin awng. Ahi hang a nungzuite in bang ci? Kham. Ahi hang amah bang ci? Awng teitei. A awng teitei takteh Jesu in za in ah, tua mittawpa kiang bang ci hiam cih leh, bang kong hihsak ding ut na hiam? Bang kong hihsak ding ut na hiam? Tuni-in ah Jesu in innkuan sungah bang kong hihsak ding ut na hiam ci hi. Na lunggulhna Topa'n thei hi. I haksatnate Topa'n thei hi. Hih mittawpa zong a mittaw lam Jesu nak thei lua hi ve. Ahi hang bang ci? Bang kong hihsak ding ut na hiam ci-a dong mawk hi. Hih munah Topa'n upna tawh i kam panin i pulak ding hong deih hi. Amen. Amen. Tuni-in ah na innkuan sungah na lunggulhna, Topa'n ka lunggulhna hong thei e. Hi lo. Bang? Na kam pan pulak ding. Amen. Upna tawh na kam pan pulak ding ci hi. Tua upna tawh a pulak, ka mittaw mit nong vaksak ding lunggulh ing ci hi. Tua ciangin bang ci? Jesu in, na upna in damsak hi, ci-in ah Jesu nung hong zui hi mawk hi. Tuni-in ah innkuan sungah Topa'n bang lunggulh na hiam ci hong dong hi. Nute, Pasian bang lunggulh na hiam, Jesu in bang lunggulh na hiam ci hong dong hi. Pate aw, innkuan sung i makaihna ah bang lunggulh na hiam ci-in tuni-in Jesu in hong hopih hi. Amen. Tuni in ah Topa in hong thei lel in cia. Nidang in ah ka zak ngei thu khat bang hiam cih leh, mi khat pen thadah mahmah in ah a lunggulhna a thunget ding teng khempeuh pen a lupna gei ah bang a suang ziau ci ei ve. Suang ziau in ah a lup ding tak ciang a, Topa hih dan hi ei. Ne, Topa ka lunggulhna hih hi ei ci in ah lupsan ziau hi ci. Tuni in ah tua dan in dingin Topa in hong deih lo hi. I upna tawh i kam panin pulak ding hi hang. Amen. Kam tawh pulak bek hi lo, i upna tawh. Amen. Upna tawh pulak lehang tuni in ah i lunggulhna Topa in hong pia ding hi. Khangnote, i sangkahna ah bang lunggulh ni hiam? Pilna lunggulh maw? Topa kiang, Topa pilna lunggulh in cin pulak ngiat in. Amen. Tuni in ah i lunggulhna Topa in hong dong ahih manin i upna tawh pulak in ah, Topa aw, tua lunggulh ing. Tuni in ah i pawlpi sungah dena siapa in hong simkhiat thusawmte, upna tawh i kam pan i pulak ngiat leh, tua i kam panin ah upna tawh i pulak a gah mu ngiat ding hi hang. Amen. Tuni in ah nu le pate, kei bang la kai ve. Innkuan sungah hih i thusawmna bang om hiam cih leh, na tate mi 50 tui kiphum ngiat ding. Kei tate zong piang thei lo maw? Amen. Upna tawh pulak in. Na innkuan sungah na tate, i tate bangci, game kimawl, tulaitak game thang mahmah hi. Game kimawl, nu le pate zong hopih nawn lo. I lunggim thing hi. Kuamah thei lo, i lunggim simsim hun om ding hi. Biakinn lunggulh lo. I zi ahih kei leh i pasal, i sanggamte. Tuni in ah tuate pen upna tawh pulak in. Na pulakna zahzah Topa in, na upna zahzah Topa in ama hoihna hong musak ding hi. Amen. Tuni in ah i hun sawt ahih manin ken hih teng hong gen hi ning in ah. I nuntakna sungah music teng kahto unla. Ki-apna sam nawn kei ni, dena i ki-apna teng zong ken kicing khinsa, kicing lua hi. Ki-apna sam ding ka ci a ka ngaihsut hi. Ahi hang tua teng khempeuh Topa in hong semsak khin zo hi. Amen. Tua ahih manin tuni in ah dingto in ah, lamthak, 2023 lamthak ka totna ah Topa i dawntuah nak leh tua thupha in ah i innkuan sungah hong tung takpi ding a, na upna zahzah na pulak nak leh upna tawh Jesu in bang hong sepsak ding ka hiam ci-in ah hong dong, tua Jesu kiangah tua hong sepsak in ci-in ah upna tawh pulak in, i omna munah i vekin ah lasa in, ki-ap in ah, i tawpna ah siapa i thupha piakna tawh i hunte a khakbawl hi.